Mayap a yabak kekatamu ngan. Kaniting misa, abe-abe tamung munye kapasalamatan king Ginu, antimurin ding makatuking intensyon, kambe da ring karelang pamilya. Mr. and Mrs. Bernard at Hasmin David, Mr. and Mrs. Edwin at Beth Kalalang, Mary Caitlin Kalalang. Kapasalamatan king magmasusi king aldo ning keyang kebaitan, Rosalie Soto. Para king malagwa nang kapaldanan, Maria Kalalang. Ganakan at ipanalangin tala naman ding kapatad tamung meyangu na bie, Ricarte, Ricardo, at ding maldang kaladua king purgatoryo. Ing balayan ning Dios magumpisa na ing kayang pamanyamba. Umpisan tayang pugayan ing Dios ngeni kapamilatan ning dalit a pamuklat. Tune pin mabie ya, tune pin atyu ya, tune pin ing lugud na, tune ing amanu na, mabie ya, mabie ya, aleluya, mabie ya, tune pin mabie ya, tune pin mabie tana. Iti ya ing aldo gewa na ning Ginu, tumula tamu at magsaya tamu. O matagumpe Ari, pakaluluan mu kami, kanita bayung bie ya na ing akangtan mi. Tune pin mabie ya, tune pin atyu ya, tune pin ing lugud na, tune ing amanu na, mabie ya, mabie ya, aleluya, mabie ya, tune pin mabie ya, tune pin mabie tana. Kambe ring kapagnasan ding kekayung kapatad, makirake kaniti misa sinepa pu karing kekong pibale-bale. Yabe tamu king panalangin tamu ing kapasalamatan para king 24th wedding anniversary da ri Kong Lando at Ching Tesang Yalung Valenzuela, antimurin kapasalamatan nang Ma'am Agnes Sablan. Para king kayadua nang Early Jane Dumasikat, Dong at Elisa Dungca Garcia, Ma'am Andrea Gatchalian, Bernadette Victoria Ver, pamilya Punla Ignacio, Perico Camato, antimurin king kayadua nang PB Sichon Mendoza. Kapaldanan para kari Ed Torno, Victoria Supan, Marivi Cabalia Montemayor, Freddy Singyan, Syra Mendoza, Jocelyn Alpas, Glenn Sarmiento, Verna Balmater, Baniged family, Malu Basilio, Milet Yumul Espino, Herman Guevara, at para king kaladua da ri Maximo Turla, Alfredo Capati. Gaganakan la ring kapatad tamung memie kasaupan para king fundraising project ning kekatang parokya kaniting panaun ning COVID-19 ban makasaup karing mangailangan kapamilatan ning saup nang San Matias, Mr. Bernard at Mrs. Jasmine David, ding officers ning SMAP VDLR fans, ding kamadero ring mal a larawan di San Lazaro, San Marta, at Santa Maria de Betania keti parokya. Ding kapatad bibilug king Parish Pastoral Coordinating Council para king calamity funds, Marites Kalalang Hibbert, Mrs. Dory Lavarias at Mr. Richard Lee, kasaupan makaparikil para karing kapatad tamu king kulubung, ing pakamalang Arsobispo Florentino Lavarias, Corazon Mercado, Alvin at Lou Paredes, Marlon at Lerma Cunanan, Alberto at Flor Delgado, Bea Carreon, Ril at Dalia Carreon, William at Marcel Lopez, Sumba Kemboteras, at ding katekista keti king parokya nang San Matias Apostol. At para king kapatad a Julie Dominguez, king binie na king saup king Santo Tomas. Abe-abe, yampang taya iting Santa Misa para king katlu nang aldo ning Oktaba ning Paskua. King lagyu na ning Ibpa at ning Anak at ning Espiritung Banal. Amen. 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak pu, Among. Yabe tamu naman ing kapagnasan at kayaduanan da ri Ma'am Claire Magtoto kambe nang Tita Miriam Flores. Balang metung kekatamu, kaniting misa, misan pang manyawad grasya king Dios, at grasya sang ipagkalub na kekatamu, palitan nang tula itang kekatamung lungkut. Ba tamu ngeni misadya't maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, king mitmung kapakumbaban pasyag tamu ing kekatamung kapanisyan. Ikang ginawa king Ginu at Kristo kang Jesus. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ikang inaus nang Raboni, inyang akilala na kang Maria Magdalena. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Pakalulu, Kristo, pakalulu. Ika ing talapamatula, ing kalam na ning Dios. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Pakalulu, Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamanyuyu keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan niting misteryu ning kekaming pangakabus at ing makakayap nang upaya ning kekang lugud, tagkilan mu sa ring bie mi, binye mu kekami ing katimawan ding anak ning Dios. Ike sanang magmasusi ngeni kaniting kekang kalam, manakit keng tula karin banua kapilan man. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru da ring Dapat da ring Apostol. King aldo ning Pentekoste, i San Pedro ngana karing Judio, kailangan dang abalu ring sablang memalen ning Israel king masalang tutu, king iting Jesus ing pinaku yu king krus, ya ing gewa nang Ginu at Kristo ning Dios. Inyang dimdam da ring tau iti, meligalig la pilubluban, at ngara kang Pedro at karing aliwang apostol, "Nanu ing sukat ming daptan, kapatad?" Pekibat nang Pedro karela, "Sumisi kayu at painggulut karing kekayung kasalanan, ing metung at metung kekayu, at pabinyag kayu king lagyu nang Jesucristo, balang mipatawaran ding kekayung kasalanan, at tanggapan ye ing Espiritu Santo, ing regalu ning Dios. Uling ing pengaku na ning Dios para kekayu ya, at para karing kekayung anak, at para karing sablang atyu king marayu, ding sablang ausan nang lumapit keya ning Ginu tamung Dios." Migsalita ya pang malambat karela i Pedro, king kapamilatan da ring miyayaliwang pamagmatulid, at nganang menagkat karela, "Iligtas yu ing kekayung sarili king parusang daratang kaniting marawak a lahi." Meniwala la ring keraklan karela king aral na, at tinggap na ing sinabi na, at pepabinyag la. Kanita mu ring aldong ita, angga lang 3,000 katau ring miragdag king kabilangan da. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran ne ing hustisya at ing katapatan. Kakatmuan ne ing yatu king lugud na. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Dapot ing Ginu ingatan na la retang ating takut at gagalang, at sablang manakit king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, dinan na lang pamangan. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Ing Ginu ya ing kekatang kapanayan, talasaup at kambilan, maligaya kami uli na, uling lagyu nang banal, panaligan mi ya. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Alleluia, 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 alleluia. Iti ya ing aldo a tinatag ning Ginu, sukat tamung tumula at magsaya. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad yang manangis i Maria, lual na ning kutkutan. Dinuku ya kabang manangis ya't linawe kilub na ning kutkutan. Atin yang ikit a duang anghel a makaimalan maputi. Makalukluk la king pibilianan king bangke nang Jesus, ing metung king kabuntukan at ing metung king kabitisan. Kitnan de, "Babai, obat kikyak ka?" Mekibat ya, "Kasi kinua re ing Ginu ku, at e ku balu nung nu re dela." Pangasabi na niti, melikid ya, at ikit neng makatalakad karin i Jesus, dapot e na balu king ya i Jesus. Kitnan neng Jesus, "Babai, obat manangis ka? Ninung panintunan mu?" Bala nang Maria, ya ing ardineru, inya sinabi na, "Nung ikang kinanua keya, Ginu, sabian mu kanaku nung nu me dela at kuanan ke." "Maria," nganang Jesus keya. Inarapan ne at sinabi na, "Raboni." Nganang Jesus kang Maria, "E mu ku tatagkilan. uling e ku pa pepaitas papunta king Ibpa. Munta ka karing kapatad ku at sabian mu karela, king paitas na kung magbalik king Ibpa ku at Ibpa yu, king Dios ku at king Dios yu." Inya pintalan na lang Maria Magdalena ring alagad at sinabi na karela, "Ikit ke ing Ginu," at sinabi na karela ing pasabi nang Jesus. Ing mayap nang balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Lukluk tamu pu. Ketang Dominggung pigmasusyan taya ing maulang kapiestan ning pamanyubling mebie ning Ginu. Ikit keng memaskil king Facebook ining metung a kakaluguran, i Fray, o i Francis Musni. At gaganakan ku la ring amanung pinaskil na king Facebook, ngana, "Megisa na ing lua mi, O Ginu, aldo't bengi ing lua ku yang meging kakung pamangan." Kabud abasa ku reting amanung pinaskil na, balu ku ing panibatan na niti. E mu ing masakit a kabilian a daranasan na, nune kambe ning balang metung. Kaniting panaun, ayarapan taya iti matinding kapagsubukan. Makanyang babie ne ing larawan nung makananung kaniting panaun a iti, dakal kekatamu ing manangis. At anti na mung sasabian karing mengalabasan a aldo king alang tuknang a pamaglua, pamangaga, makanyang megisan ing lua ning balang metung. At ngana pang babie kening kayang larawan ning aldo't bengi, ing lua yang meging pamangan. Mapalyaring ating dakal at mialiwang kasangkanan obat ating luang papatak. Dapot paganakan na kekatamu ketang Dominggung pamanyubling mebie na ning Ginu, itang luang pinatak karing mata nang Maria Magdalena, meging tula. Uling king kayang arapan, e na kamalayan ing grasyang memigla kaya. Keta pa namang manangis ya i Maria Magdalena at kitnangan de ring anghel, "Babae, obat kikyak ka?" Ketang kapanwalan nang Maria Magdalena na kinua re ing bangke na ning Ginu, makanyan yang manangis, mangaga. Lalu na't e na kanu balu nung nu re dela. Dapot anyang malikid ya't akit ne i Jesus at e ne akilala. At kitnangan ya naman, "Babae, obat manangis ka, ninung panintunan mu?" Inyawad na kang Jesus, apagkamalan nang ardineru, "Nung ikang kinanwa ke ya, Ginu, sabian mu kanaku nung nu me dela't kuanan ke." Akilala ne mung Maria Magdalena ing Ginung sinubling mebie, anyang ausan ne king kayang lagyu. At makanitang mekad, meging tula itang lua a pinatak karing mata nang Maria Magdalena, uli na nitang grasyang tutung kaya memigla. Makanyan ang paganaka ning kuwentu ning Ebanghelyo, na niting panaun a lulua tamu, mangaga, manangis, kawangis nang Maria Magdalena. Ing mididinan tamu namang pamikatagun ban king kekatang arapan, akit tamu ing grasyang mamigla. At king bandang tauli, itang kekatang tangis maging tula. Agkatan na kata niting banal a kapagmasusyan king pamanyubling mebie na ning Ginu, kawangis nang Maria Magdalena, tangis tamu maging tula king grasyang tutung mamigla. Alus magpabulan, kilub ning pibale-bale, atin mang pamikatagun ating mapilan ing makalwal. Nanu pin kayang grasya ing atyu na king kekatang arapan, Ing sana maging dalan ban ing tangis tamu maging tula. Mapalyaring karing dakal a mensaheng ikit at abasa king Facebook. Dakal naman ing grasyang akakit tamu. Sumangid na niting kapagsubukan a kekatamung arapan. Ken mung milabasan a malialdo, atin mang tradisyun a e tamu agampanan. Dapot maragul a bage, ing atin ta pa muring ikit a kabaldugan ketang meging kapagmasusyan ning milabas a malialdo. Grasya la reting mekad mamigla, ban ing tangis tamu maging tula. Kabang susundu tayang gagampanan ing enhanced community quarantine, king kekatamung masakit a kabilian, nanu pa kayang grasya ing ipagkalub na pa ning Dios? At pota e tamu kamalayan atyu na king kekatang arapan, nung makananung atyu ne arapan na, arapan nang Maria Magdalena ing bangkeng panintunan na. E nya mu akilala ing Ginu a sinubling mebie. Makanyan mekad megiting grasya a memigla kaya. Nya king banang tauli, tinuknang yang tatangis, migmula yang meging matula. O yan ing grasyang aduan tamu, ban kabangis nang Maria Magdalena, kaniting panaun ning pamanyubling mebie ning Ginu, dakal pa sanang grasya ing kekatamung tangalan. At ing grasyang mekad kekatamu mamigla, ban ing kekatang tangis maging tula. Paganaka na ning ebanghelyo. At agkatan na kata niting banal a kapagmasusyan, tangis tamu maging tula king grasyang tutung mamigla. Talakad ko pu ngeni para king panalangin ding malda. Kapatad, kambe ning tula ning pamanyubling nang mebie Kristo, marap tamu king Dios at Ibpa tamu at manalangin. Pekiramdaman na la at pekibatan ding panalangin ning Anak nang binang pakamalan. Manalig tang pakiramdaman na la ring kekatamung kayaduanan. Nga tamung manalangin, Ginu, ipagkalub mu sa ing kekaming kayaduanan. Ginu, ipagkalub mu sa ing kekaming kayaduanan. Ban ding pastul, manimuna la king kasalpantayanan, at suyuan da lang mitmung lugud ding kawan a pigkatiwala na karelang Kristo ing mayap a pastul. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing kekaming kayaduanan. Ban ing kabilugan a yatu makapagsadya ya king kanuanan ning tune kapayapan, ing kapayapan a babie na mismung Kristo kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing kekaming kayaduanan. Ban ding magkasakit tang kapatad, aranasan dang mie lang tula ing karelang lungkut, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing kekaming kayaduanan. Ban ing kekatang komunidad, mikakasalpantayanan ya sa at tetagan munye patutu king pamanyubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing kekaming kayaduanan. Para karing sablang meyangu na bie, mipainawa no ngan sana king kapayapan, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing kekaming kayaduanan. Aduan ing kapaldanan, malagwa at lubus a kapaldanan para kang Susan Reyes. Gaganakan at pangadilan ring sablang masakit, lalung-lalu na ring miyawa king sakit a daralan ning COVID-19. Mangitulit sanang king pamipakayap ning Dios karing kapatad a masakit. Makanyan tayang lubusang akabiusan iting kapagsubukan a kekatamu ngening arapan. At makanyan king banang tauli, miras itang mitakdang aldo, tuknang tang tatangis, uling magitang matula ketang grasyang ipagkalub ning Dios, a tutung kekatamu mamigla. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, ipagkalub mu sa ing kekaming kayaduanan. Ipabalu mu ring dakal nang pamangailangan ning kekang balayan king bie keti king yatu, lalu na kaniting panaun ning kasalukuyan. Pakiramdaman mu kami at pakibatan mu ring panalangin ding sablang sasalpantaya keka, iti aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. King Emaus minta la mangi a pusu ra. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Ala ya kanung laman ning kutkutan, ngara ring kayabe ming minta karin. Nukarin ya i Jesus, nukarin ya ing Ginu, nanu ing mibabalitang mabie ya. Inya pala ding pusu ta milalablab la, kabang kasabi na kata king dalan. Ya ing Ginu, mabie ya ing Ginu, aleluya, mabie ya ing Ginu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a ibat king kekang pamilya. Manatili ke sanang matatag king bie pigkalub mu kekami, at miras ke sana karing alang anggang kalam a pengaku mu. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula kaniting aldo ning Paskua. Inyang i Kristo meging sakripisyu Paskual mi ya, ya ing tune Kordero a milalako king kasalanan ning yatu, king keyang kamatayan sinintang na ing kekaming kamatayan, king pamanyubli nang mebie, linarin at binalik ing kekaming bie. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lantuk nang mabie kapurian keka, at ngaming kakanta. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa ng kaluwalhatian mo. Hosana sa kaitaasan. Pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan. Siklaud ta pu. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan at para kekami gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang beng mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Talakad tamu. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kami matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan timong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ing kapariang Kapampangan, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan mu la ring pakamalan ming meyangu na bie, inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king piung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, pagamu-amu ming gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol, lalu na ing patulan ming San Matias Apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, purian ampon paligayan da ka king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Kasalungsungan, atyu man king Amerika, karin king Nevada, king Las Vegas. Ining kakaluguran ni Earl Jane Dumasikat, kuwentu na kanaku, ing kaybat na ning makabang panaun, 14 a banua, a miras ya karin Amerika, first time nang misan pang penamdaman ing makabaldugan tang kapagmasusyan ning malialdo. Uling makapakirake ya karing kekatamung misa sine populang daraun keti parokya nang San Matias Apostol. Aganaka ke mu uling apansingan ku, kayabe ya ngening sisimba king lugal na karin king Amerika. Ating tula, sumangid na nitang mekad lungkut o pamanangis kaniting panaun a mamarap tang matinding kapagsubukan. Kailangan tamu mung akit itang grasya. Grasya nung minsan mamigla, ban kanita ing tangis tamu maging tula. Yarap ta misan pa king Dios ing kekatamung kanya-kanyang kayadwanan. Yabe tamu maging kayadwanan at pamangailangan ding balang metung kekatamu mabilug a yatu, makanyan na kata sanang pamatulan ning Dios king grasyang ipagkalub na't mapalyaring kekatamu mamigla. Kanta taya ngeni ing panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu kami ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan, kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Siklaud ta pu. Nio ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nio ing Ginu tang Jesucristo, king kayang pamanyubling mebie, tutu neng binigla i Maria Magdalena a kayang kakaluguran. Itang kayang lua, itang kayang tangis, pelitan nang tula. Nung tang ngeni itang agkatan ning Ginu ban makisulu king kayang dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. pigsalita ning Ginu a yang kayarap na, Raboni, namang inagpang na, king Ibpa karin ku pamunta. Allelu, kulisak yu banua't yatu, tagumpe ning Ginu, tagumpe mu tau. Allelu, kulisak yu banua't yatu, tagumpe ning Ginu, tagumpe mu tau. Siklaud ta pu. Taimtim taya ngening pangadyan ing panalangin king espiritual a pamakinabang. E mi man akwang agawa munta't simba king pisamban, sasalpantaya ke keka, o Ginung kekeng sasamban. Pagnasan ming magkomunyon dapot e malyaring daptan. Inya kaniting pinandit atin kesang grasyang kamtan. Regalu iting maula a lubus mi mong katulan. Iparamdam mu kekami't kekang presensya tangalan. Taimtim keng manalangin, busal na ning kekeng kainan. Ume mu keng abayanan, ba ming kamtan ing kanuanan. Atin mang problemang datang, akwa mi ngang akabiusan. Layun kami sa't maglakbe't mika mayap a parasan. Alilan mung kaligayan, lumbe ning kekang balayan. Pansariling kapagnasan, ilele mi sa't kalingwan, agyang king kekeng kagiwan atin yang pangakasiwan. Mislagan na sa ring lub mi at ding kekeng kaisipan, agpang king kekang kaburian, bie dinan yang kaganapan. Kaniting kapagsubukan ampo pang kaligaligan, ipasyag ming matibe at mabieng kapanaligan. Nanu mang makapanayang matinding kapagsubukan, arapan ming abe-abe't ikang paneng gaganakan. Bendisyunan mu keng pane ya mu iting kekeng aduan, ating dapat pakibalak iti mu ing kekeng gawan. Nya keka kami magsantung aduan ming kapaldanan, grasya kekang ipagkalub, ba keng lubus mipanuanan. Amen. Amen. Oratio Imperata. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pamangabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampo magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sa pu pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. San Matias Apostol. Ipanalangin mu kami. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu la ring kekaming panalangin. Isadya me sana para king alang anggang tula ing balayan a binayu mu king binyag. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ding magkakaluguran karin king Australia, king Sydney, di Atsing Lu at Kong Lito at ding anak da, pamilyang Bonifacio Manalili, Kuwentu ra kanakung among kasayanan ing kekayung misa, kasayanan ing kekayung salubong. Ing saya, ing tula, daralan ne ning Ginung sinubling mebie. At kawangis nang Maria Magdalena, kaniting panaun a mekadakal kekatamu ing tatangis, mangaga, paganakan na niting banal a kapagmasusyan. Tangis tamu maging tula king grasyang tutung mamigla. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Dios, pagkaluban nang grasyang pakayap. Malugud at mayupayang Dios, duruku mi la misan pa ring buntuk mi king kekang arapan ban anyawaran ing grasyang pakayap. Gaganakan mi la ring balang miyembru karing kekaming familia, anggana karing kekaming pakamalan. Dapot aduanan niting kapagsubuk ang arapan mi, ing ganakan mi la ring sablang masakit, migit lalu na ring miyawa king COVID, king sakit a daralan ning COVID-19, ban lubus mi neng akabyusan ing arapan a kapagsubukan, bantuk nang na keng gagaga manangis, at iting tangis mi, alilan mung tula, king grasyang kekang ipagkalub a mapalyaring iti, tutu mu namang kekami mamigla. Pailalam mi ngeni ing kapagnasan mi king kaburian mu, O Dios, aduan ming pakayapan mu kami dinan kapaldanan, kambe ring familia at pakamalan mi. Ilisya mu kami king kapahamakan at karokan, at ikami man sana maging kasangkapan kami, ban magdalang tula karing manangis, karing mangagang kawangis nang Maria Magdalena. Bie mu ngening bendisyun mung pakayap, grasyang pakayap, at aduan mi iti king lagyu nang Jesus a kekaming Kristong dibinung talapakayap. Amen. 12 Jesus, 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 Jesus. San Matias Apostol, panalangin mu kami. San Jose, panalangin mu kami. Birhen Mater Dolorosa, ipanalangin mu kami. Kristong dibinung talapakayap, pakaluluan mu kami. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. O pakayap nang Pusung Jesus, pakaluluan mu kami. Tatlong Jesus, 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 Jesus. Mananu na sanang king lagyu nang Jesus, kamtan tamu ing grasyang pakayap. King lagyu na ning Ibpa at ning Anak at ning Espiritung Banal. Amen. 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 Ume na kayu king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya. Dakal pung salamat at mayap a yabak kekayu. Dakal mu naman pung salamat at mayap a yabak, Among. Reyna ning banua, tumula ka. Aleluya. Anak mu mabie ya, aleluya.